Glava 12. Ovo su uredbe i zakoni koje ćete držati i tvoriti u zemlji koju ti je Gospod Bog otaca tvojih dao da je naslijediš, dokle ste god živi na zemlji. Raskopajte sasvim sva mjesta u kojima su služili bogovima svojim narodi koje ćete naslijediti, po visokim brdima i po humovima i pod svakim zelenim drvetom. Oborite oltare njihove i razbijte likove njihove i lugove njihove popalite ognjem i rezane bogove njihove izlomite i istrijebite ime njihovo iz onoga mjesta. Ne činite tako Gospodu Bogu svojemu, nego ga tražite u mjestu koje izabere Gospod Bog vaš između svih plemena vaših sebi za stan, da ondje namjesti ime svoje i onamo idite. Onamo nosite žrtve svoje paljenice i druge žrtve svoje i desetke svoje i prinose ruku svojih i zavijete svoje i dragovoljne prinose svoje i prvine od stoke svoje krupne i sitne. I jedite ondje pred Gospodom Bogom svojim i veselite se vi i porodice vaše svačim zašto se prihvatite rukom svojom čim te blagoslovi Gospod Bog tvoj. Ne činite kako mi sada ovdje činimo što je kome drago, jer još nijeste došli do odmora i nasljedstva koje ti daje Gospod Bog tvoj. Nego kad prijeđete preko Jordana i stanete živjeti u zemlji koju vam daje Gospod Bog vaš da je naslijedite i smiri vas od svih neprijatelja vaših unaokolo, te stanete živjeti bez straha, onda u mjesto koje izbere Gospod Bog vaš da u njemu nastani ime svoje, donosite sve što vam ja zapovjedam. Žrtve svoje paljenice i druge žrtve svoje, desetke svoje i prinose ruku svojih i sve što bude najbolje u onome što zavjetujete Gospodu. I veselite se pred Gospodom Bogom svojim vi i sinovi vaši i kćeri vaše i sluge vaše i sluškinje vaše i levit koji je u mjestu vašem, jer on nema dijela ni nasljedstva s vama. Čuvaj se da ne prinosiš žrtava svojih paljenica na kom god mjestu koje ugledaš, nego na onom mjestu koje izbere Gospod Bog u jednom od tvojih plemena. Ondje prinosi žrtve svoje paljenice i ondje čini sve što ti zapovjedam. Ali ćeš moći klati i jesti meso kako ti duša zaželi u svakom mjestu svojem po blagoslovu Gospoda Boga svojega, koji ti da, čist i nečist može jesti kao srnu i jelena. Samo krvi ne jedite, prolijte je na zemlju kao vodu. Nećeš moći jesti u mjestu svojemu desetka od žita svojega, ni od vina svojega, ni od ulja svojega, ni prvina od stoke svoje krupne i sitne, ni onoga što zavjetuješ, ni prinosa dragovoljnih, ni prinosa ruku svojih. Nego to jedi pred Gospodom Bogom svojim na mjestu koje izabere Gospod Bog tvoj, ti i sin tvoj, i kći tvoja, i sluga tvoj, i sluškinja tvoja, i levit koji je u mjestu tvom. I veseli se pred Gospodom Bogom svojim, svačim zašto se prihvatiš rukom. Čuvaj se da ne ostaviš levita dok si god živ na zemlji. Kad raširi Gospod Bog tvoj međe tvoje, kao što ti je kazao, ako rečeš, da jedem mesa kad duša tvoja želi da jede mesa, jedi mesa po svoj želji duše svoje. Ako bi bilo daleko od tebe mjesto koje Gospod Bog tvoj izabere da ondje namjesti ime svoje, zakolji od stoke svoje krupne ili sitne koju ti da Gospod kao što sam ti zapovjedio i jedi u svom mjestu po želji duše svoje. Kako se jede srna i jelen, onako jedi, i čist i nečist neka jede. Samo pazi da ne jedeš krvi, jer je krv duša, pa ne jedi duše s mesom. Ne jedi je, nego je proliji na zemlju kao vodu. Ne jedi je, da bi dobro bilo tebi i sinovima tvojim nakon tebe, kad činiš što je ugodno Gospodu. Ali stvari svoje svete koje imaš i što zavjetuješ, uzmi i dođi na mjesto koje izabere Gospod. I prinesi žrtve svoje paljenice, meso i krv na oltaru Gospoda Boga svojega. Krv pak od drugih žrtava tvojih neka se prolije na oltar Gospoda Boga tvojega, a meso jedi. Čuvaj i slušaj sve ove riječi koje ti ja zapovjedam, da bi dobro bilo tebi i sinovima tvojim nakon tebe do vijeka, kad činiš što je dobro i pravo pred Gospodom Bogom tvojim. Kad istrijebi Gospod Bog tvoj ispred tebe narode kako ima ideš da naslijediš zemlju njihovu i naslijedivši je kad se nastaniš u zemlji njihovoj,
čuvaj se da se ne uhvatiš u zamku, pošavši za njima pošto se potru ispred tebe, i da ne potražiš bogova njihovih i rečeš, kako su ovi narodi služili svojim bogovima, tako ću i ja činiti. Ne čini tako Gospodu Bogu svojemu, jer oni činiše svojim bogovima sve što je gadno pred Gospodom i na što on mrzi, jer su i sinove svoje i kćeri svoje sažizali bogovima svojim. Što vam god ja zapovjedim, sve držite i tvorite, niti što dodajte k tome, ni oduzmite od toga.